Akuluakulu, Kupaseni wolokani msewu, pamene Dr. wolokani Michael Usi msewu, bwana kuoneni bwino, wolokani ndithu, wolokani, wolokani, Odya Zake wolokani. Alibe Mlandu. Yesu moto, moto moto, Yesu moto, moto moto. Mapweli yasweka, minyama yachoka, bai wachoka, tamasudibwa, tine fulu. Hey, ta ta ta, yasa moto yasa, ta ta, ani chu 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 chu, chu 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 chu, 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 chu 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 chu, chu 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 chu, chu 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 chu, chu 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 chu. Asima ulipo, taifa ni chungu chungu. Eh eh eh, chi chi chi, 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 chi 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 chi, chi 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 chi, chi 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 chi. Odya Zake Alibe Milandu, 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 Odya Zake Alibe Milandu. Chi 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 chi, chi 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 chi, chi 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 chi, chi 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 chi, chi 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 chi. Hey, zikomo zikomo. Odya Zake, Odya Zake. Tokameko Usi, Tokameko Usi. Ah, abwana athu, takulandirani kuno kubangwe kwa Mwendengo Zone. Abwana, ine ni James Nyanga, kansala wanu kuno kubangwe, mwana wanu. Toyambirira, abwana, ndikupatseni muwonse fani ndipeze ndi mmodzi wa anthu osauka ku dziko la Malawi. Ulemu wina upite kwa general secretary athu Mr. Kondowe, timakunyadirani abwana. Mumasuke kuno kubangwe. Bangwe, abwana, imakukondani abwana. Kodi msonkhano si wanga ayi, ndi wanu. Sinayankhula zambiri ayi abwana. Bangwe lili apa ayi ndimavuto ochuluka ambiri. Wavuto mwali limodzi ndi njala kuno abwana. Afunika nsalu kuno abwana, matisheti anyamata alandire, mapaleta anyamata alandire abwana. Kuno kubangwe ndi ya business, anyamata ma business akusowa ngongole abwana, muwapase abwana. Bangwe imatchuka ndi msika uli apo, msika abwana uli apo bwana, sisika ulongosoka. Chonde abwana, msika mulongosolewo pa 16 mabwana, ndikukola mboma bwana wanga. Kodi msonkhano ndakapaniso wanga iyayi, koma ndikupemphani kubweso bwino lomwe kuna bwana kuti kuthezeni bangwe kusapangisa msonkhano ana wanu mulambe abwana. Ndipo zambizo yankhula, koma chonde tikakuti chimanga chokha, ufa okha bwana, anthu mwapase chalafuta. Masiku apitawo abwana timagonera makata panomvera bwana ikutula. Chonde abwana, ine mwana wanu ndakhala kumaso pano. Chonde bwana, uchuse. Zikomo zikomo. Odya Zake! Odya Zake! Aima hapa mkwatiwa ndani yamene tikavotere pa 16 September, sichoncho? Zikomo kwambiri. Amenewa ndi a vice president a dziko, eti? Ndi Dr Michael Usi, si choncho? Komanso ali ndi dzina lina. Tinene? Tinene? Dzina lanji? Manganya. Komanso ena amati nda Abwadani. Maina onsewo tsiku lovotayo sakaoneka la Manganya ndi bambo asikono, eti? Pakaoneka dzina lanji? Dr Michael Usi. Mukaona nkhope yawo, mukaona chizindikiro chathu ndicha khasu, eti? Mukachoka pamenepo, odinda akadinda pamenepo. Zikatero ndiye kuti dziko lasintha, umphawi watha, njala yatha, si choncho? Odya zake. Zikomo kwambiri, bwana. Pano ndikupatsirani kuti mwayankhule anthu. Zikomo. Che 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 banja che che banja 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 banja. Tawapasani Maria Yesu, Maria Yesu, Maria Yesu. Che. Ehe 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 ehe. Pamene waimapo. Yembekezera Yehova. Ngakhale ena akunyoze. Ewe ewe. Chisakana chinacho. Chomapepesa Yehova. Ngakhale iweyo uli mavuto. Ewe ewe. Iweyo usachoke, usachoke. Iweyo usachoke, usachoke. Iweyo usachoke, usachoke. Iweyo iweyo usachoke, usachoke. Odya zake, odya zake. Ndithokoze nonse amene mwabwera pano. Ambuye akudalitseni. Nkhani imene tikambirane pano ndizokhuza munthu, sizokhuza gulu, koma chani? Munthu. Aliyense akakhala ndi bala amalimba bala kupweteka yekha. Ukakhala ndi njala umamva njala kupweteka. Ukafuna kuti, "Hey, pakali panopa ndikagone tulo," ndimakupeza ndani? Owo mugone pabedi anthu awiri, mbagona limodzi tiri tulo, amene lampezayo amatani? Payekha payekha. Nkuona siku la chisankho aliyense akalowa kosankhako ndi ndani? Ambiri timakhala m'ma area achipani, area ya chipani iyi, area ya chipani iyi. Muzifunsofunso, munayamba mwadya ku area? Munayamba mwadya ku area? Munayamba mwalandira sopo ku area kapena fees kuchoka ku area kapena chipani kupasani fees? Fees imayipeza ndani? Aliyense payekha payekha. Siku lokavota, chimene sapangira kuti mukalowe pagulu, aliyense azipita yekha yekha, amaziwa kuti aliyense ali ndi chikumbumtima chake payekha payekha. Tikakamba za mapulogalamu a area, pa area paja ena mwamene ndikukuwuzani kuti, "Ah, ife area iyi tiyeni tikavotere chipani ichichi," akukuwuzaniyo mumfufuze, mupeza kuti iyeyo walandira zake, akuuza anzake onsewo, "Tiyeni ukuku." Pokavota, kaya uli chipani chanji, ukavote pawekha malingana ndi chikumbumtima chako. Bajeti ya chaka chino, akandidate amapa magwada chimanga mwapase, zingosonyeza kunena kuti zinthu m'Malawi muno sizikuyenda bwino. Nkhani ya chakudya si nkhani yoti zikhala pandale. Nkhani ya nsima si yoti tiziyikambirana pandale, mundivotere ndikupasani chakudya. Chakudya chisakhale chinthu chapandale. Chakudya ndi chinthu wina aliyense ayenera akhale nacho. Sungamati, "Oh iyayi, ndikuvoterani ndikupasani shuga, ndikuvoterani ndikupasani mchere." Ayi, pali zambiri zimene ifeyo timakonda kululutira, kuombera m'manja anthu andale kuti atipase, pomwe zimenezozo amanena kuti they are basic human rights, ndizoti munthu akhale nazo. Sizoti munthu kukamvotera kuti wandipasa nsima, nsima, chimanga, ukamvotera kuti fana wapasa nsima. Malawi ma 1970, 80, mukamawerenga mati Malawi, one of the poorest countries in Africa or in the world. Malawi dziko losauka. Papita zaka chilandire ufulu pafupifupi 60, Malawi ikutchedwabe dziko lotani? Losauka. Tikamati kusauka, musamayang'ane gulu, muziyang'ana aliyense payekha payekha. Chitukuko tiziyang'ana gulu, tiziyang'ana aliyense payekha payekha. Ndikupasa chitsanzo. Pachibadwa, pachibadwa mzimayi amadalira bambo. Kumene timakalira zimayi, mzimayi amadalira nani? Amati bambo awa atipangira, azipita kitenge, azipesa. Ava friji uyu ali ni mangani ndikayonere. Ali pachito, bambo ali pachito, nawo sali pachito. Mzimayiyo kufuna chitenje, kufuna chakudya, asiya iya. Dziko lino chaka ndi chaka anthu aku Malawi tikuwakankhira ku mphanga ya umphawi. Chaka ndi chaka tikulowa ku mphanga ya umphawi. Muyang'ane msika umumu, osamapita kutali, mukamfunse ophika zibwente, ndi amene atakuwuzeni kuti zinthu sizikuyenda bwino. Ophika zitumbuwa akuwuzani zinthu sizikuyenda bwino. Amaziwa chifukwa chani? Akati akagule mafuta, mtengo wakewo. Ndiponso chodabwisa chonena kuti dziko ngati liloli, upita kuti ukagule chinthu, mzanga amafuna akagule battery la galimoto, akumuuza 500 chakuti, aliwo ndikubwera ndikatenge ndalama, liufulumiretu, so ukachedwa mtengo wotani wodi ukwera. Dziko la mtundu wanji? Ndiyenda kumanena kuti, "Ah, iwe uli momwemo, ndiye zikukhala bwanji?" Kodi kuti uziwe kuti nyumbamo muli uzuzu, ukhale panja, ukhale momo? Chifukwa ambiri akumakamba, "Ukamba chani, uli mboma momo." Hayi, iwe suli nyumbamo, zoti muli uzuzu uziwa? Ine ndili mboma momo, ine ndikuwuzani kuti koma uzuzu uli uku. Ndifuna pano ndiyankhe mawu ena ake, chifukwa akupitiriza anthu kulankhulabe. Mawu amene wawo ndi mawu omvetsa chisoni. Akumati ineyo ndine vice president osayamika. Kusayamika kwake, ndinapasidwa vice president ndi a President Achakwera, ndiye ine sindikuwayamika. Ndiye ndikufunsa kuti ndi tchimo lanji limene ine ndachita losonyeza kuti sindikuyamika? Inu, atandisankha kukhala vice president, olo kufikira lero, ntchito ina iliyonse ya boma imene anandilembera ndimayigwira popanda utambwali ndikumaliza. Kumeneko sikuyamika? Ndiye ndione kuti nyumbamu muli anthu ena mbava zikuba, ndiye ndikaona kuti, oh, akoka awa, aba awa, abawo aba, ndiye ine ndine kuti, "Ah, aba palibe kanthu, ndikuyamika." Zona? 2, ineyo sindikulimbana ndi chipani china chilichonse, sindikulimbana ndi munthu, ndikulimbana ndi machitidwe a zinthu. Kuyamika, tikati tiyankhane pandale poyamika, asamanene mawu oti sindikuyamika. Aliyense ayamike Mulungu wakumwamba kuti zikomo, iwonso ayamike Mulungu wakumwamba. Malemu Dr Saulos Klaus Chilima, ndinali vice president wawo. Tikukonzekera kuti ineyo ndikhale running mate, tipite ku chisankho, anandiyitana ineyo: "M'bale wanga, pali nkhani. Nkhani tionena kuti akutipempha anthu ena kuti tiphatikizane ndi Malawi Congress Party. Tikaphatikizana, iweyo usiyeni bwana, iweyo tikaphatikizana ndi Malawi Congress Party, iweyo sukhalanso running mate, iweyo sukhala vice president. Ndiye ndimafuna ndimve maganizo ako kuti kodi tigwirizane nawo? Iwe ulola kunena kuti usakhale running mate, usakhale vice president?" Ineyo ndinanena kuti ntchito yanga siyoyang'ana zofuna za ine, kuti wo ineyo ndikakhala sindikhala vice president, ndezindisokonekera. After all, Mulungu wandipangira zambiri, ndagwira ntchito ku ADRA zaka zambiri. Zofuna kuti munthu akhale nazo pamoyo ndili nazo. Cholowera mbomamo sikuti ndikabe kapena ndikajoye, koma ndithandize anthu. Ndinayankha Achilima, ndinawuza Achilima kuti, "Bwana, musaganize za ine, muganize za Amalawi. Ngati kuphatikizana ndi bwana Chakwera zithandiza kuti dziko lino lipite patsogolo, musaganize za ine." Anapita kukaphatikizana. Mukumbukire kuti Achilima chili ndi msonkhano, anatenga malemu Amiya mbali yauku, ine mbali yauku pa msonkhano. Ndikunena kuti ngati pali anthu ozichepesa kwambiri, anthu oti tiyayamike, ndi Michael Usi ali apayi ndi Miya, chifukwa analolera kuti iwowo azakhale ma vice president, ine ndi Achakwera tiphatikizane. Munama mwanimva ine ndikunena kuti inuyo muziyamika, popanda Achilima ndi ine kuzichepesa ndikumapanga misonkhano, simukanalola mboma. Munandimva ndikunena? Munandimva ndikunena? Ndimaopa kunena kuti zimene Mulungu wakonza zimakhala ziti. Tsono akamakamba kuti, "A iwe sukuyamika," sindikuyamika chifukwa ndanena kuti mboma muli anthu akuba. Zikugwirizana? Nkhani imene ikundipangisa kuti tiziyenda, and by the way, anthu mmene mwasonkhanirana apapa ndi statement. Kubwera kunoko mmene mwachulukira apapa ndi statement, statement yonena kuti tikufuna kuti zinthu zitani kodi? Zisinthe. Kumalawi kuno chiyambire panalibe nkhani yoti forex ndi vuto, forex ndi vuto. Zambiri zikukwera mtengo chifukwa chani? Forex. Zikufunika anthu oti ndalama zakunja, madola, akhale munomo. Mmene ndikunena kuti aliyense pa mbuto yake, ndikufuna kunena kuti awo amene amaziwa za chuma tiyasire apange za chumazo, chuma chathu chipite patsogolo. Koma tikati aliyense amene ali wonenepa, amene ali wonda, amene ali wamtali, wamfupi, bola kakhala ndikuti amathwa pakwama kumpasa, tiyenera kulankhula za chuma, tiyenera kulankhula za chuma, chikhala chuma? Mukamaphika nsima, inuyo mukuphika nsima kuti ipye, anthu ayidye munthalo, mmayikonekera anthu 4? Mmayiphika anthu 4? Ndiye muganize kuti anthu 4 ali ndi mitsuko yawo 4, ayise ndi ufache, akuphika mpoto umodzi, ikhala nsima? Zimene zikuchitika anthu, forex uku afuna ati ayikonze yawo, uku ayikonze yawo, uku ayikonze yawo, zingayende ngati timene ine ndikunena kuti zimene ndikunena, abale anga, sindikunena chifukwa ndikunena ndi munthu, sindikunena kuti kapena kuti ndipezeke kuti ati ine ndine, koma ndikunena zimene zilipo, zimene ndaziona. Ena amene akususa, "Ayiayi, ukulankhula bwanji?" Ndikuti inetu ndine vice president, ndine namba 2. Ndiye pamene ndine namba 2, diso langa ndilalikulu kuposa lako. Diso langa ndilalikulu kuposa lako. Zimene ndiona ine ndi zambiri, komanso amene akumandidzudzulawo akukhala anthu osaganiza bwino. Ndimadziwa kuti izi ndiulule, izizi ndisunge, izizi ndinene, izizi ndisunge, chifukwa kukhala munthu wopenga woti sukuganiza bwino uzikukamba chilichonse. Inu simmadabwa kunena kuti shuga yemweyi, shuga angokwera mitengo. Ndimauza anzanu kuti angokwera mitengo chilichonse ngati kuti mitengoyo yasuta chamba. Uyu ufika lero mtengo uli mwakuti. Inu, Malawi ndi munthu ngati simunauziwe umphawi, ine ndikuwuzeni umphawi ngati simukuziwa. Ena ndimene mwakulira town, umphawi umafika munthu saizi yoti ungoyenda kumene upita iweko suziwako, kumangoyenda, kumangolongolola wekha, kokabwerera wosaziwa, kufika pakhomo zoganiza zako zopotoka. Munthu mmene mabwerera apapa, chithandizo kumpasa munthu aliyense payekha payekha, mmene mwachulukiramo aliyense kukhala busy, palibe tikusilira anthu ena, palibe kusilira anthu ena. Pakali pano anthu andale ndi amene amadziwika kuti ali ndi chuma, ndi olemera, koma ma salary athu ndi ochepa. Ndalamazo tikuzitenga kutiko? Ndiye ngati ananga iwe magalimoto ako, nsalu zakozo wazitenga kutiko? Ndati ah, mwandifunsa ndakana kunena, mwandifunsa ndakana kunena, kapena siona inuzi zilipo zapedwa mboma ndizi zapedwa izi toka mboma kani iya izizi chilichonse, nsalu, matisheti, magalimoto, chilichonse kuchokerayo ndikoziwika. Kuli munthu, munthu wake uyu wofira, wakhungu loyera, mzungu, mzungu ina nduyo, mzungu ina nduyo, munthu wakuda nduyo. Koma china chimene akuthamangira iwo ambiri sananene wonse sololo, Michael Usi atiuze, Michael Usi atiuze. Why? Akufuna ndikauza kuti mzungu wake nduyo, sikuti apiteko ampade, asabwere kuno akusekereze. Ndinena kwachokera iwo. Ndikapita akazonse akapereka kuona kuti zakwana, ndiaulule sopano. Olo auze tisabwere kunoko, akhala atamaliza kundipasa. Abale muli apa, Yesu simunamuone. Munamuona Yesu? Mwakhala Khristu ongomva mawu, powerenga Baibulo mawu akewo akupangisani kuti uyu akunena zoona, Yesu uyu, ndikhale Khristu. Asilamu, mtumiki Muhammadi simunamuone. Kuwerenga mu Kurani mmati a izi mawu a Mulungu tisatire. Kuchokera Nsanja kukafika kuKaronga sizingatheke kuti ndiponde ponseponse. Zingatheke? Sindingaponde ponseponse. Koma aliyense amene akumva mawu angawa nakhulupirira, pa 16 ndikukachonga, moyo wake uzasintha. Ine sindikupitira kukaba. China chimene ndikupitira mbomamo, inu kukupasani nyama, nyama iyi ndifuna muphike, mungangotenga nyama ija kuyika mpoto kuyamba kuphika? Mmatani mpoto muja? Mmasukamo. Mmasuka chifukwa chani? Muchotse zonyasa, si choncho? Ine sikuti ndikudana zonyasa zija, si mdani wanu, koma kwawo simupotomo iya. Chimodzimodzi ndikalowa mboma, onse amene ali mbava, aulesi ndi athamangisamo. Chifukwa chani? Sizingatheke kuti zabwino zifuna ife kupangazo zichitike mbava zili muti. Kutenga chimanga ukoko, chimanga kagawire na anthu kuli njala, chimanga matumba 100 azafika kuno 30, 70 agawana. Chilungamo mdziko muno mulibe. Ambiri a inu mukapanda kusamala mugulisa ufulu wanu chifukwa cha mphoza, chifukwa cha ndalama. Ah, andipasa ndalama ndiye ndikukawavotera. O, atakupasa 100,000, 100,000 ndi 5 years zovutika zikufanana? Zikufanana? Chaka ndi chaka, chaka ndi chaka, tsiku ndi tsiku, mukapita kuchipatala, mukakhale makhonde, muwaone azimayi amene akutuluka ndi ana obadwa kumene. Wani watuluka naye waona ng'ang'a akupita, ng'ang'a akupita. Muwerenga, ndiye muzifunse funso: ana onsewo akupita ukuwa, bambo wawo ali ndi chithandizo? Ali pa ntchito? Ndiyeno mukayang'ana kutha mabanja, amuna ndi anabadwa ndi mzimu ndi moyo othandiza akazi awo. Akamalephera kuthandiza akazi awo, amachita manyazi. Mabanja ena akutha chifukwa amuna akulephera kukwanirisa zoti amuthandize mkazi wake. Mkazi uja akumakhala ngati chipsinjo, akumusiya. Machalichimu, chachikhumi cha mbale chikulowa pansi. Chifukwa chani? Anthu ndalama alibe. Tisanamizane pano. Tikambe izo, tikambe izo. Chofunika anthu akhale ndi chochita, akhale ndi ndalama mthumba. Magesi, transformer ikagwa, umamva, "Iyayi, sonkheranani." Hayi, ife tikupanga msonkho, tisonkheranenso? Sonkheranani, sonkheranani. Misewu yokumbikakumbika, koma anthu ena kupereka ma city rates. Dziko lino ndilofunika kuti likonzedwe. Amene angalikonze, ndikuwuzeni pano poposapsatira, amene angalikonze ndi amene alibe timiluku take mboma kale. Amene analamulira dziko lino, akamakalowa mbomamo, amakapeza anthu awo akuadikira. Chimachitika mboma nachi: muli magulu awiri. Ena zikuwayendera chifukwa ali kulamulira, ena mboma momwemo akuphinjidwa. "Munadya kale inuyo, munadya kale inuyo." Ndiye ena kuti, "Nafenso tilowe, nafe tilowe." Akalowamo, nawonso akamba kudya. "Mnanso mwadya kale inuyo, nanso mwadya inuyo." Kwanu ndikuvota, ndikumalira kuvota, ndikumalira. Dziko lino libwerere kwa ini ache. Muzililire nokha. Ine takusiya lero, ndale nasiya, ndizipanga zanga, ndizikhala bwino bwino. Koma ndimanena kuti zinazi ndimayitanidwe, zinazi ndimayitanidwe. Anthu kuchokera uku konseku, nonsenu, chifuna inu to be happy, chifuna inu mukhale osangalala. Zona chakudya ikakhale nkhani, chimanga chikakhale cha kampeni, chimanga tikupasani, chakudya chimanga, chimanga sima. Ndimalankhula ndi mayi wina wache lero, akuti ng'ombe amayigula 500,000, ng'ombe imodzi, lero akuigula 5 million. Moti agule ng'ombe 10, agule ingati? Sizosowekanso kuti tikambirane mwa sayansi. Dziko likuyenda bwino kapena silikuyenda bwino? Iyayi, muziyankhire nokha. Dzikoli likuyenda bwino, silikuyenda bwino? Tsopano iweyo wina kunena kuti, "Koma galimotoyi sikuyenda bwino," ali mkatimo, ali kunja? Ali mkatimo. Tsopano ndikamati dziko silikuyenda bwino, ndili mkatimomo, ndikuona mabampu, ndikuona kuti koma sikutani kodi silikuyenda bwino. Ndiye ngati inuyo musali mkatimo, ndiye mukuti yayi, zikuyenda bwino, ndiye ndi inuyo. Koma anthu akuvutika. Ana sukulu anzeru akulephera kupita ku sukulu. Chifukwa chani? Fees, ndalama palibepo. Ana kuyamba kuyendayenda kupempha. Dziko litu lifika pothina ndikuposa kuthina, aliyense kumamuna zache ngati ndani. Ndikukuwuzani, if you don't know, maiko chifukwa cha umphawi anthu amayamba kuswana okhaokha. Chifukwa cha umphawi anthu akuba amba kuchuluka, kusowa zotani kodi zochita. Mbusa wina wake wayankhirapo nkhani yakubayi, walankhula. Tikamati okuba, okuba, ndi chifukwa chonena kuti tikufuna okubawo achoke. Okuba akhali pa ulendo. Bullets ikamamenya ndi Wanderers kale. Nthawi ina ndinakaonera mpira, Bullets ndi Wanderers. Ndiye mpira ukasapano kokutha kuti mpira wasala pang'ono, ndiye poona kuti awawa kapu ayitenga, amayamba kuyimba. Ndiye sofati ayimbe akuba. Sitikufuna kuti titchule kuti wakuba ndi aziziwa yekha. Wakubayo azali kodi? Paulendo, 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 akuba paulendo, paulendo, paulendo. Tsopano inuyo mwakhala ena luphe ndi abale anu. Inuyo musayimbe, ndifuna ndiyambe, ndiye muziyang'ana nokhanokha, mumuona amene ali m'bale wake ali naye. Paulendo, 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 akuba paulendo. Wina wake sakuimba, angoti paulendo. Baibulo linanena kuti imodzi mwa malamulo a Mulungu, usabe. Ndikuwuzani pano, olo manifesto onse aja kwavomereza, ngati akuba sachosedwa mu boma, zonse zija sizichitika. Dziko lino number one enemy ndikuba. Azungu kuti abwere kuno akhazikise makampani, amauzana anthu, "Tipite ku Malawi?" "Ii, musapiteko, mboma muli anthu akuba." Samabwera. Mupite pa Tanzania apapa, muona kuti dziko lija likutani, likukwera pompa. Nthawi ya Kamuzu ndalama yathu inali yamphamvu kuposa chani kodi? Tanzania. Nthawi zinanso ndalama yathu imakhala yamphamvu kuposa South Africa, imakhala yamphamvu, buying power. Lero ndalama yathu ikutani? Ikusika. Ngati zipitirira kukhala chonchi, zikapitirira kukhala chonchi, ndikukuwuzani, muzandivomera, ifika kuti nakuti vathina kuzathina ndikuyamba ife kutukana tokatoka. Dziko lino lofuna kulisolola kumphanga kumene liliko ndikulikonzanso, komanso tikalikonza sikuti olinjoya ndi anthu achigawo chakumwera kokha. Achigawo chapakati azataniso? Azanjoya. Akumpoto, achakumvuma, aliyense. Ife ndife Amalawi, Atumbuka, Alomwe, Achewa, Ayawo, Asena, tonse we are Malawians. Koma chofunika tentiopeni Mulungu. Zimene zikuchitika zonyasa mboma kungozichosa chosu, dziko lili labwino. Nsomba timapha kuti? Tili ndi nyanjatu. Nsomba za Malawi muno, tili ndi nyanja, koma nsomba imene zikutuliramo anthu kulepera kuzidya. Kale potuma mwana umati, "Che, ukagule makilo." Lero suchula kilo, umachula ndalama, "Kagule ya 1000, kagule ya 1000." Sungachule kilo, sungachule kilo. Pomaliza, ndifuna ndikufunireni mafuno abwino pa 16 September. Ngati mufuna kuona dziko losiyana ndi mmene lakhala likuyendera, mukandivotere, muone zimene tachita ine. Mukavote mama waomwe kungofika odya zake alibe mlandu ha mwavota. Ndikatha kutchalenja aliyense ali panopa, aliyense wadya kwawo, aliyense zadya iye aziziwa yekha. Zadya inu yakupasani si area, zadya inu yakupasani si chipani, nadya zanu mulibe mulandu. Aliyense pano akudya zache, alibe chani kodi? Ndiye area yanu yokambirana kuti kodi tikavotere ndani, area yanu sikumene makumana kuja iyayi. Area yanu ndikuchipinda kwanu, area yanu nyumba mwanu. Kulembedwa ntchito anyamata e, tikulembani ntchito yasanduka inu, "Tikulembani ntchito, tikulembani ntchito, tikulembani ntchito, tikulembani ntchito, tikulembani ntchito, tikulembani ntchito." Iyayi, kufuna kulembani ntchito aliyense pa mbuto yake. Mboma muli akaswiri oziwa kusata ndondomeko. Anyamata kumalembedwa ntchito, azimayi kumafuta ndalama za mabizinesi. Mabizinesi, aliyense akakhala kuti akutakata, aliyense ali payekha kugwira ntchito, dziko lino likwera. Ndikufunireni mafuno abwino, Mulungu akudalitseni. Pa 16 September mukavote, muone zimene Mulungu wakumwamba anakulengani afuna kukuchitirani. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.